Kucerita keu Cut Bul bèk lé beuh. Jameun Baraje kan na teuingat lôn eu, na teuingat jameun Baraje ku eu video awak nyoe peuleumah. Lam moto lagèe nyoe syara, lam moto lagèe nyoe likot. Ji kiri kanan duek. Kiri kanan duek, aneuk GAM kiri kanan lom aparat nyang tang beda salah. Jadi mat boh lulu kiri kanan meunoe. Ha, ji jak lam moto, lam sampéng awak syuting. Sidroe bak moto. Hingga watèe nyan kan, meugah lah, jih perempuan siap saji. Hingga geuteupeue lé Teungku Imum gampông, geujak lah bak keuluwarga jih, geupeuingat lah jih. Iteupeue jih, Teungku Imum nyang jak peuingat jih. Beungèh jih. Maka jih watèe nyan na teumpat jiteunak Teungku Imum. Man taeu secara logika kenyataan jinoe, fakta realita jinoe taeu. Jinoe neu teuh uroe, rakan keu api-api boh karèt, ma boh karèt, tampang malèe. Memang jih kan ka udép lam aéb. Aéb bagi jih adalah makanan sehari-hari. Na jih han malèe lé sinong nyan. Meubacut han malèe. Meunyoe lagèe baroesa tu, ban geupeugah latar belakang jih lé keuchik, kan geupeugah nyan kan sebagai motivasi bagi jih supaya jih nak berubah, nak jisadar droe keudroe. Tapi peue keujadian, rab reuloh keuchik gampông, jak teunak keuchik. Nyoe keuh, Cut Bul nyang seubeuna droe bak na doa. Ji maka jih kan jih awai geubeuna lah perempuan siap saji. Memang jih awai tari, hai tari bagi ureueng tari. Meunyoe bagi lôn kan galak udat meuti nang nyang bakal tong pakai. Ha, dan kalau kupeugah bak lakoe awai, bèk ka meukawen di tangen, cuman, ya, bak lakoe agak-agak ngét bacut, lakoe inoe, meubleuet hai. Ha, memang wajar lah, tapike latar belakang jih. Ada nyang sifeuet Israel jih, sifeuet adu domba. Nyang beureukan watèe gèt ngon Kak Salma Rano. Ipeugah keu Kak Na beuladeh nyang kon-kon. Macam ikheun keu Kak Na bangai. Jinoe ka gèt ngon Kak Na, ka jihujat Kak Salma beulanoe, ka ipeugah Kak Salma beulakor. Nyoe model-model nyoe, nyoe kon sifeuet-sifeuet Israel na bak jih. Dan, ha, hana peue neuk peuingat lé bak droeneuh. Memang jih memang inong hana malèe, inong ka muka dubai. Dan hana jitu'oh malèe, kiban malèe jih. Nyan jinoe kan teungoh ulu jinoe. Teungoh ulu jih kan bisa lagèe nyan. Ha. Neubayangkan dek meunyoe kan teungoh ulu jih. Teungoh ulu nyang duek nan paléh, bisa jihujat ureueng teungoh ulu. Meunyoe ureueng nyang normal kan meunyoe teungoh ulu kan mungkin keu gob lakor. Tapi jih hal nyang biasa, hal nyang wajar, karena makanan sehari-hari. Dan hai malèe pih sinong nyan. Hai malèe memang. Memang kan ateueh SMP kon jih ka reuloh. SMP kan ka iwéng-wéng igob. Peulom tuha, man tapreh kali toh aneuk nyoe lagèe ban teuk hana teu'oh. Lagèe nyan syedara cerita Cut Bul sementara, kita tunggu episod selanjutnya. Pukah nyan rata aparat jiôk keu beureukan. Untông nyan ka teumeung lakoe-lakoe teungak-ngak. Jeuet ka kampék-kampék ka peugah peurawan. Meunyoe roh kèh kan, meunyoe roh kèh kan, keunoe kupasoe lam bukoe keuh. Nyoe kuyue pajoh teubat sén aneuk-aneuk keuh. Hana kupeue nyang lagèe kah nyan. Inong kali ôk rata sagoe. Bèk ka tudoh-tudoh kèe, bèk kayak-kayak framing, ka peugah kèe, ka peukaru peurumoh teungku. Hana ilhab ku. Meunyoe meusalah ka nak geureutak, ka peugah lakoe keu panglima, kayue jak bak kèe nak kupisa takue nyang likot. Ikèe hana katuri nyoe jih. Bèk ka peusabang awak laén, jih ka peumaaf-maaf. Oh nyoe jih ka ceuek-ceuek ék keu jinoe. Ka na ipeusapat péng nanggroe, ka kaya keuh. Nyang beureukan ka teupah seumula, cit idéh di Buloh Beularah peugah-peugah ma keuh. Jinoe maka na péng bacut ka kheun keu peurumoh malém peulakor lam pukoe ma ka neuk bajeueng asèe kah. Ah, kayak meulih blah déh, ya, kayak hina blah noe, ka kajak blah ma keuh kan keudéh. Ah, neuk asèe kah, ha. Emang kah, inong daroe ka ngon lakoe. Keu lakoe hana yo, peulom keu gob. Alah, aneuk bajeueng asèe pih. Ngon kèe hana peugah peucaya droe, kajak blah ma keuh keudéh ju. Aléh.